Ko Mālō. Kole pē muʻa ke kamata e ouau ʻa e heka ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Ko e kole atu muʻa te tau ngāue ki muʻa ʻi he founga ko eni. Tau fakaongoongo pē koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai, ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Tau hiva ʻi he 114 ʻo e Folofola Himi. 114. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. ʻE ngalu hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalu hifo ki ai ʻeku ngaahi Ko e konga, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaekina ko e maʻanga ia. Ke ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaekina Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou he taulani hoku laumālie holi. Te u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻI he vaivai hoku sino, Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ne ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pē ʻa mae. He ko hoʻo houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. ʻOku pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi ʻo tongū ko e aʻu nai ki he 80. Pea ko hotau vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ngeia? Akoʻi mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangai ai mo e kovi, ke hā ho ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ke nau fānau ho langilangi. ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Ke ʻai ke tuʻu maʻu ʻi homau nima ʻa e ngāue ʻa homau nima, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Lēsoni ʻe lau ka mai, mo ʻetau kātoanga mamalu ʻo e pongipongi ni, taha pē ʻa e ngaahi folofola manako ʻo e pekia. Lau atu ko e Saame 23. 23 e ngaahi Saame. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa laumukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē he telea ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ko koe ʻoku ma feohi, ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu maʻuʻohu ʻeku ipu. Ka ʻe taupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. He ko ʻeku nofo he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu Ram, Maui, Kauatoa, Ngangahau, Fale Matāpule. Tapu pea mo e Fahu, ʻUlumotuʻa, Taumai fāmili. Tapu pea mo e Faifekau, Taumai Alotu. Tapu makehe pea mo e pekia, ne toka ʻi hotau lotolotonga, ʻi he taliui ʻi hono ʻEiki, ʻAlotasi Hoi Tololupe Tuituiohu. Tapu kia Tonga. Kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e fānau, pea mo e fāmili. Tapu ki he ngaahi kupu kotoa pē, fāmili kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa, ngaahi maheni, ngaahi kaumeʻa, ʻoku tau kau fakataha ʻi Maʻunga Kelesi makehe ko eni ʻo e pongipongi ni, fakahekeheka e folau ʻa e tamaioʻeiki. Ka ngata te u fai ki tuʻa, kae tuku muʻa ke puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e siasi ʻa e taha ʻo ʻene sipi ʻo e tākanga ʻa e ʻEiki. Ko e Saame naʻe lau ko e Saame manako ia ʻo e pekia. Pea ko e Saame ia naʻa ne fakalaulauloto ki ai talu pē ʻene kei siʻi, ʻo aʻu ki heʻene fakatangata, pea aʻu pē ki he ʻaho kuo ne taliui ai, naʻa ne laulau pē ʻa e Saame ko eni, ʻo fai ʻaki ʻa ʻene fakafeangai ki hono ʻOtua. ʻOku ou tui ko e Saame ko eni ʻoku ʻikai sola ki ai ha taha. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku tau fononga ai ʻi he moʻui, ʻoku tau foki kotoa pē ki he Saame 23. ʻO e fakakaukau mālie ʻoku fai ʻe he tuʻi ko Tēvita ʻa ʻene fakalaulaulotoa ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e tauhi ʻoku fai ʻe Sihova. Ko e kiʻi fakakaukau ke tataki ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻi he houa ko eni, ko e kiʻi laine ia mei he himi naʻe faʻu ʻe Molitoni, ʻa e himi 474. Pea ko e veesi hono ua ʻoku ʻi ai e kiʻi laine ko eni: Ko e sipi au ʻaʻana. Ko e fakakaukau ʻo e kiʻi laine ko eni, ko e talaloto ia ʻa e punake ko eni fakatatau ki he Saame 23, ko e sipi au ʻaʻana. ʻOku ou tui naʻe ongoʻi pehē pē ʻe he pekia, ko ia ko e sipi ia ʻa e ʻOtua. Sihova hono tauhi, pea ʻikai te ne masiva ai. Naʻa ne ongoʻi pē ʻoku ne maʻu ʻa e faingamālie, koloaʻia, fakasino, fakaʻatamai mo fakalaumālie, he naʻa ne ʻilo ʻa hono tauhi. Pea ko ʻene fakalaulauloto pē ia, ko au, ko e sipi au ʻa Sihova. Ko e faʻahinga ongo pē ia naʻe maʻu ʻe Tēvita ʻi heʻene fatu ʻa e Saame ko eni, ʻene maheni pea mo e tauhi ʻo e tākanga ʻi he toafa. Ko e ngāue naʻe fai ʻe he tauhi sipi, ko ʻene ʻave ʻene tākanga ki he potu lau maʻuiʻui, pea ʻoku ne taki ki he ngaahi matavai ʻoku tafe mālie koeʻuhi ke lava ke maʻu tokoni ai, pea mākona ai, pea inu ai ʻa e tākanga ko eni ʻoku ne tauhi. Pea fai ai ʻa e fakalaulauloto ko eni ʻa Tēvita, hangē pē ia ha sipi ʻi he tākanga ko ia ʻa e tauhi, ʻa e tauhi lelei. Lahi ʻaupito e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia, fonongaʻanga. Pea ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku hangē ʻoku tau fou atu ha teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa e mate ʻo hangē ko e ʻaho ni. ʻI he faingataʻa ko ia naʻa tau fou mai ai he ongo peau lalahi ʻe ua ko eni, ʻo e peau kula naʻe fakatupu ʻe he moʻunga afi, ʻe Hunga Tonga pea mo Hunga Haʻapai. Naʻe lelea hotau loto, naʻa tau manavahē kotoa pē, naʻa tau kumi ki ha potu māʻolunga ange. Naʻa tau fepaki kotoa pē pea mo e fuʻu ʻuha maka mo e efu naʻe tō mai ki he funga ʻo e fonua. ʻOku ou tui ko e taha kotoa pē naʻa ne fakalaulauloto pē ki he kiʻi Saame ko eni, he naʻa ne ʻilo pē ko ia ko e sipi ʻa e tauhi lelei. Ko e peau hono ua tō mai ki hotau fonua, hili pē ha ngaahi ʻaho mo e ngaahi uike, pea mei he peau kula, kuo tō mai ʻa e Kōviti 19. Pea fai tuʻutuʻuni ai ʻa e puleʻanga kae ʻumaʻā e mafai ki he anga ko ia ʻo ʻetau nofo, ʻo hangē ʻetau faʻa mamata ki ai he televīsone pea mo e letiō, ʻi he ngaahi fonua muli, ka ko eni kuo tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Naʻa tau fou mai pē ʻi he vaʻa taimi naʻa tau teuteu ai ʻi he ngaahi taʻu kuo hili ange. ʻE ʻi ai ʻa e taimi ʻe tō mai ai ʻa e faingataʻa ko eni. Naʻe lelea hotau loto, tau manavahē kotoa pē. ʻA e fakafetaʻi, fakafetaʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e tauhi lelei. Pea ko e ongo pē ia ʻoku tau maʻu, ko kitautolu, ko e sipi ʻi he tākanga ʻa e tauhi lelei. Pea naʻe pehē pē ʻa e aʻusia ʻe he tamaioʻeiki ko eni ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e moʻui. Ko e faʻahinga ongo ko ia ʻoku maʻu ʻe he sipi pea mo hono tauhi, ko e ongo mālie ia, kapau ʻoku maheni ʻa e sipi mo hono tauhi. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe hola pea mei he tākanga. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe afe ai pea mei he tākanga. Ka ʻi ai maʻu pē ʻa e tokanga ʻa e tauhi ʻe kumi ʻa e sipi ko eni. Pea ko e talaloto pē ia ʻa e himi ko eni naʻe faʻu ʻe Motoni. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻo ia he ʻofa. Faʻa afe pea mei he hala, ʻo ia he ʻofa. Ne kumi pē ʻo maʻu, ʻe tala mai ne hilifaki ko hono uma, ne fakafoki mai ki he tākanga. ʻE toki fakalau leva ʻe he fatu Saame, ne teuteu mai ha tēpile ʻi hoku ʻao, fonu mahuohua ʻeku ipu. ʻE toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke nofo pē ʻi he tākanga ko ia ʻa e ʻEiki ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Ko tautolu ko eni, ko e sipi kitautolu ʻi he tākanga, pea mo e fuʻu fāmili tokolahi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ha tuʻunga ʻi he anga ʻetau nofo, ka ko e sipi kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea ko e laumālie pē ʻana ʻi he tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne ongoʻi pē ko e sipi ia ʻa e tauhi lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē naʻe hifo ʻo pekia ʻi he kolosi. Pea naʻe telio ia, pea ne toetuʻu hili ʻaho tolu. Tala mai ʻe he ʻaposetolo ko e polopolo ia ʻo e faʻahinga kuo mohe. Tā ko ʻetau mate kāinga, ko e mohe pē. ʻE ʻi ai e ʻaho ke tau toetuʻu fakataha ai ke tali hotau ui ʻi he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua, ko ʻene teu mo tautolu. Naʻe ʻomi pē ʻa e kiʻi fakamatala ʻo fekauʻaki pea mo e piokalafi ʻo ʻAlotasi Hoitolo Lupe Tuituiohu, ʻa ia naʻe fālelei ia he ʻaho 13 ʻo Sānuali 1968. Pea ne pekia ʻi he ʻaho 21 ʻo Fēpueli 2022, hono taʻu 54. Ko ʻene Saame manako, ko e Saame 23, ʻa ē naʻe fai ʻaki ʻa ʻene fononga ʻi he moʻui. Ko ʻene ongo mātuʻa ko Paula Faletao Tuituiohu mei Taoa Vavaʻu. Ko ʻene faʻē, ʻIlaisaane ʻAola Pei Tuituiohu ʻo Kolomotuʻa. Ko e fānau ʻa e ongo mātuʻa ko eni, Ko e ʻuluaki ko Sakalini Tonga Haʻapai Fielea, ʻa ia ʻoku ʻiloa maheni mo kitautolu ko Tonga. Ua ko Senituli Tuituiohu, ʻoku ne nofo Melipoane ʻi ʻAositelēlia. Ko hono tolu, ko e foha ia ko eni, ʻAlotasi Hoitolo Lupe Tuituiohu, ʻa ia ʻoku ne toka ʻi hotau lotolotonga. Ko hono fā e fānau ko Siokapesi Patels ʻi Siamane, pea mo hono nima ko Pauliasi Tuituiohu, nofo Melipoane ʻi ʻAositelēlia. Ko ʻAlitasi naʻe ʻikai te ne maʻu hoa, pea naʻe ʻikai haʻane fānau. Ka naʻa ne hoko pē ko e fānau ʻi he tākanga ko ia ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku faingofua pē ʻene folau, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke felefele pē. Ne hanga ʻo taʻofi ia, toe felei ʻa e hala fononga. Hangē ko e lau ko ē ʻa e punake, haʻu maʻa pē, toe foki maʻa pē ʻa e talavou ko eni. Ko tautolu ko eni ʻoku tau maʻu fāmili, ʻi ai pē kiʻi vahaʻa taimi te tau teuteu ke pekia, ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke tau fie māvae pea mo e fāmili, pea mo e tākanga, uaifi, pe ko e husepāniti, ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne taliui pē ki hono ʻEiki ʻo fakatatau ki he ui kuo fai maʻana. Naʻe ako teu pē ʻi Maamaloa, ako teu ʻa Nukuʻalofa, naʻa ne ako ʻi he Ako Māʻolunga ʻa Tonga, pea fakatatau ki he ngaahi fakamatala ko e tama naʻe ʻi ai pē hono ngaahi talēniti ʻi he ngaahi malaʻe, ʻo aʻu ki he malaʻe ko ia ʻo e mūsika. Naʻa ne toe hū ai ki he ako māʻolunga ko ia ʻo e Tupou High School, pea hū ki he vaʻa ʻunivēsiti ko ia ʻAtenisi, pea ne fakakakato ʻene ako ki he ʻUnivēsiti ʻo Malēsia. Ko ʻene ngāue, naʻa ne ngāue ki he polokalama ako ko ia teuteuʻi ʻo e kau ngāue ʻofa ko ia ʻa ʻAmelika, naʻa ne hoko ko e ʻōfisa ako lea, kae ʻumaʻā ʻa e tala fakafonua ʻi he polokalama ako ia ʻa e kau Peace Corps. Ko ʻene tōʻonga moʻui, ko e tokotaha moʻui fiefia. ʻIkai ngata pē ʻene feohi pea mo e fāmili, ka ko hono kaungā tangata, mo hono ngaahi kaumeʻa mo e maheni, ʻo aʻu ai pē ki he kau inu kava. Ko e moʻui fakalotu ʻa e tamaioʻeiki ni, ko e mēmipa ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Kolomotuʻa. He naʻa ne lautohi faka-Sāpate ai pē ʻi Saione. Pea naʻa ne fakalaulauloto ai pē ki hono ʻOtua, ʻo ne hoko ko ʻene sipi ʻi he tākanga ko ē mo e fāmili tokolahi ko ia ʻo e ʻEiki. Pea ko ʻene folofola manako pē ia, ne fakalaulauloto ki ai he ʻaho pea mo e pō, ko e Saame 23. He naʻa ne ʻilo pau ko Sihova pē hono tauhi, pea ko e sipi ia ʻaʻana. Pea naʻa ne ʻosi teuteu pē ia maʻa e tākanga ko ia ʻa e ʻEiki. Kāinga, ko ʻetau fou mai ʻi he moʻui ni, ko ʻetau fou mai pē ke fakakakato e ngaahi fatongia finangalo ʻo e ʻOtua maʻatautolu. Ko e hā e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai te tau lava ʻi he moʻui ni, ʻosi foaki mai pē hotau ngaahi talēniti, mo hotau mafai, pea mo e poto, mo e maama, ke fai ʻaki hotau ngaahi fatongia. Pe ko fē tuʻunga ʻi he sōsaieti ʻoku tau ʻi ai, pe ko e houʻeiki, pe ko e fāmili, ʻi he tuʻunga kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē hotau faingamālie ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua moʻotautolu ke tau ngāue ʻi he kiʻi taimi ʻoku ne tuku mai kiate kitautolu. Ka hili pē ʻa ʻetau fakakakato e ngaahi fatongia ko ia, ʻoku tau taliui kotoa pē ʻi he tauhi lelei ʻa e ʻEiki, ʻo ne teu ha ʻapi moʻotautolu ʻe fou ai ʻa ʻetau moʻui. Ko e pekia ʻene tolu ʻi he siasi ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻI he uike pē ko eni, ʻe tolu nai pe fā ʻetau fononga mai. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻene ʻaʻahi mai ki he loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi. He ko e hala fononga ko eni, ko e hala kuo papu, kuo pau ke tau fou kotoa ki ai. ʻE ʻi ai ha kiʻi vaʻa taimi ʻoku tau maʻu ʻi he lolotonga ko ia e moʻui, tau teuteu, tau teuteu ke tau maheni pea mo e tauhi lelei. Ke tau ʻilo ʻa e tauhi lelei. Tau talangofua ki he tauhi lelei. He koeʻuhi ko e sipi kitautolu ʻi he tākanga pea mo e fāmili ko ia ʻo e ʻEiki. Tonga, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Palesiteni kae ʻumaʻā e Konifelenisi, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Kolomotuʻa, ʻofa lahi atu ki he fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e pekia. Mo e fakatauange ke nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, ke ne fakaʻinasi ai ʻa e Fahu kae ʻumaʻā ʻUlumotuʻa, pehē foki ki he toenga fāmili, tautolu ʻi Tonga ni, pea pehē foki kimoutolu kotoa pē ʻi he ngaahi fonua muli. ʻOku aʻu mai ʻa e nonga pea mo e tāpuaki ʻofa ʻa e ʻOtua, ke ne fakanonga mo fakafiemālieʻi kitautolu lolotonga ʻa e ngaahi ʻaho faingataʻa ni. Tauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kitautolu ʻi he fononga ko ia ʻoku tau fai ʻi he moʻui. ʻĒmeni. Ko e himi te tau hiva ai, ko ʻetau veesi pē ua, ko e 474. 474, ko e fakakaukau ʻo e tauhi fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻi he moʻui. Ko e Saame 23, 474, Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiau he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiau he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou he faingataʻa. Teuteu ai ke nangaʻanga, ʻoiau he ʻofa. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiau he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiau he ʻofa. Toki hiva mai pē veesi fakaʻosi, lau atu e ngaahi kupu ko eni. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ne hanga ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiau he ʻofa. Veesi fakaʻosi, ʻoi ʻete tau ki monū ni, ʻoiau he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiau he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiau he ʻofa. Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, kuo hoko homau tauhi, ko e tauhi lelei ai pē ʻa hoʻo ʻAfio. Mautolu eni ko ho fanga sipi he tākanga, kuo ke teu mo mautolu ʻa e ngaahi potu laumāuʻiuʻi, matavai ʻoku tafe mālie ai, vai ola, ʻe fakainu ai ʻemau moʻui. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi, ʻomi ha faingamālie mo mautolu, ke mau ʻilo ai ʻa e ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona ko e tauhi lelei ʻiate kimautolu hono kotoa. Tāpuekina mai loto fale ʻo e fāmili Tonga, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau ʻi he ngaahi potu kehekehe ʻoku nau ʻi ai. Fanga māpuna, kae ʻumaʻā e fahu ʻulumotuʻa, taulama ai, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili pea mo e kāinga, kae ʻumaʻā e siasi, ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu fakataha kimautolu ni kotoa pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. Simione, kātaki mai pē ki heni ke ʻomai tamaiki ʻo meʻa. ʻIo, ka sai pē ka lele ke ʻosi ʻenau ngāue. Kiʻi ipu kofi pē. Fakahū ki loto ka ʻakai. Okay. Ko ena naʻe tā ki he meʻalele ʻa e kau kolisi. Lift the back wire. Yeah, the double in the middle. Lift it ki ʻolunga. Yeah, and then push it in. ʻIo, ʻave pē ia ki malaʻe ka toʻotoʻo mai efiafi. ʻO kai ka malani. ʻAi? Mo toke meʻalele ʻa e tusi ʻo fai mo tusi ʻa e. ʻAlo, ʻio, ka ke ʻalu pē ka polisi na kau. Ka polisi, ka. Yeah, because they don't provide food. I know, but I don't right now. Doesn't look like there's food. Paulo, ʻo toki ʻeva mai, ē? ʻAue, polisi. Yeah, they're coming. Kasi, ʻofa atu, ē? Bueno. Is it going this way? I don't know. It says something right in the back. Yeah. Just put it there. Go, go. Ko ena holomui mai. Ask him. Ask him. Focus. Can you get it? Mālō ʻaupito. Come here. Come here. Go to heaven. No, no, don't kaka there. Don't kaka there. Say bye-bye, love you. Say love you to Grandma. Kole muʻa ke tau fakakakato ʻa e ouau ʻo e fakaʻeiki. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuʻu nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fusia ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, ka ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua ʻEiki Māfimafi. ʻOua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho hūfanga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi loto. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamoʻui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻu lalo ni ke langa mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki he ʻAfiona ʻi he huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke finangalo lelei ʻo fakakakato e lau ʻo e kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Love you. See you ʻanenai. Kole pē ke fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi, tau lotolotonga. Fakatapu atu kia houʻeiki, fānau, makapuna houʻeiki, kau ʻātoa mo e ʻātaka fonua. Fakatapu atu ki he fahu, kāinga ʻeiki ʻo ʻAnitasi. Fakatapu ki he ongo fāmili. Fakatapu atu ki he kaungā ʻaloʻalo ʻi Tanoʻahina, kaungā fononga, kaungā ngāue, Maheni, Solo mo Vulana. Tuku homou taimi ka mou kau mai ke tau kau fakataha. Fakahekeheka e folau ʻa e tokoua ko eni. Pukepuke e faingamālie ko eni. Fakafofongaʻi atu e fāmili. Fakamālō. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Mafimafi. Neongo naʻe ʻufi taha ʻi he hala folau, ka naʻa ne kei hoko pē ko e tauhi ki he fāmili. Pea kei hoko ai pē ʻa Sihova ko e ʻuluʻulu vaʻe hao. Mālō atu ʻa e Fekaupule, maʻa tokoni, fofonga Siasi ʻo Uēsiliana Kolomotuʻa. ʻE lava ʻi taumuʻa lotu mo e fakahekeheka fakalaumālie ʻo ʻAnitasi he pongipongi ko eni. Mataʻikoloa, kukuni ia ʻe motuʻa ni mo e toenga fāmili, ʻi hoko pē ʻa Sihova ʻo mau tauhi. Neongo ne hā ke ʻikai hanga ki ha taumuʻa, ka ʻi he ʻaho ni, mau ongoʻi matafi atu ʻa e poʻuli. fiemālie mo e loto ʻo e motuʻa ni kuo hanuhanu ʻi he koloa folofola lelei kuo tuku mai, mau ʻinasi ai, māmangia ai e poʻuli. Kuo huki tonu he loto fale, Tonga mo Senituli, toenga e fānau. Fakafofonga atu e fakamālō mo e ʻofeina lahi kimoutolu kuo ʻi ai he pongipongi ko eni mo hono ikuna ʻa e heka ʻo Silatasi. Ka tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kimoutolu he ngaahi taimi faingataʻa mo tuʻutuʻunia ʻetau fonua ni. Pea ke fakafofonga kelesi atu kimoutolu, fai ʻaki ʻetau langalanga fonua, ʻo hoko atu ʻetau fononga ʻi he taimi ni, tapaʻa kahaʻu na. Leveleva e malanga kae ʻofa lahi atu. Ngata e lea. Mālō. Mālō ʻaupito. Mai pē tuʻutuʻuni e ʻaho. How about you guys turn around this way so I can get the... Wait. Can I get one of your masks off? Just put it down here. Just put it down. Ko au eni, Leah. Cut. One mask back on. Here we go. Quickly. I'm good. I'm good. One, two. Hold on. Wait a minute. One, two, three. Come on, Lex. I can't open my eyes. Mama. One, two, three. Hi. ʻOfa atu. ʻOfa atu, everybody. Hi, everyone. Hi, everyone. Say hi. Say hi to Uncle Tuli. Okay, go sleep. Tō atu hono foʻi meʻa. Hono mask. Hello, guys. Ko eni ko. Hi, family. Ko eni ko ʻAlutasi Hoito Lupe. Kuo lā, kuo ʻā. Monūʻia pē ʻa ta. ʻEiki ke mali ka mo tō, ka ko Caroline. Mo mātuʻa ko ʻAlo ko Caroline. Ko ʻAlo e fahu ʻa Kalo. Ko ʻAlo e fahu moʻoni. Ko ʻAlo e fahu kae tuku ʻo tuaki. Oh, you're so welcome. Thank you so much. Okay. Thank you. Appreciate it.